Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige, abante na kita. Diyos maray na Biyernes na pagkaaldaw. Viva Señor Santo Cristo. 25 na ngunyan kan Agosto 2023. Kami po minarespetar giraray sa lambang miyembro kan familia asin kan sosyudad. Kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kay ning kaaldawon an amang Diyos dapat enot sa gabos. May misa dyan alas 5:30 sa Mission Church sa Dapdap. Señor Santo Cristo. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Sagkod na kitang alas 10:30, naglalaom na yaong po kamo dyan, padagos na naghinanyog, mantang naghanda na kan pangudtuhan. Katuwang tadyan sa luas ang tropa ang news team. Chief Jimmy Pading Jim, Compadreng Al, Compadreng Jomar, Ans Galero, Joshua Bino, sa Manibela si Henry Mata, and sa Control Technical sa AM Band, yaon dyan si Compadreng Nal Baldo kan Jigs Baldo Welding Shop dyan sa Barangay Dapdap. O dyan man tabi sa Santo Cristo kan Daraga, yaon man dyan, Santo Cristo man po. Good morning siyempre sa mga taga-Dapdap, Victory Village, dyan sa Barangay Rizal. Mantang dyan sa newsroom, nagingenot News Director Mardela, Angel Mustaza, Jen Matthew Balyaran, Jimos Barrios katabang si Trecia Marilitana. Sagkod sa IT sa Samuya man pong broadcast worldwide netwide sa paagikan internet, yaon yan yung mga naka-DCGB live app, and syempre sa Facebook DCGB News Online, asin sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Good morning hali sa Pilipinas, tingog kan Banuan, kasabay po si Pio Fernandez. Check 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, tingog kan banwaan. May istorya kita tulos sa luas ang Samuya pong network. Igonin mga manlain-lain po na advocacies, maging yung AM band, yung DCGB AM. Siyempre ang Samuya man pong FM station, yung 97.1 OKFM digdi po sa Legazpi. Iguanin mga aktibidades iyan which aims to promote and matawan ni nagkakanigong impormasyon, mapromote ang nagkakapirang sektores. Aktibidades po yan halos taon-taon. This time nasa linya si Ans Galero, isihon taan na bungkaras kan mga istorya dyan sa palibot. Ans, good morning Ans, what's happening? Yes, good morning, Shabio. Good morning sa mga parantabay. Location kan DCGB News, ang kataligdi sa Activity Center kan Ayala Malls, Legazpi, dahil sa kanyang gigibuhon ang launching o kaya opening ceremonies kaining 4th OKFM Baby Mama and Family Fair. Di ko napalo yun, Shabio, makakaibahan ta ang project head kan nasambita ng event kan OKFM si DJ Toyang o si Ms. Victoria Martinez. Sibong na linya si Sir Pio. Hello Sir Pio, maray na pagkaaga po sa gabos ng mga nagdadangog sa DCGB, and good morning man po sa imo Sir Pio. Ngunyan na daw po ang grand opening kan Baby Mama and Family Fair, Sir Pio, and gusto ko man po i-take advantage ining oras na ini para i-inform po ang kadaklan na magdigdi asin ibahan po kami sa grand opening day kang Baby Mama and Family Fair. Ini po ikaapat ng taon ning pinagigibo, and digdi po yan sa Activity Center kan Ayala Malls, Legazpi. Anong oras tabi DJ Toyang ang official na pagbukas kan aktibidades?
Alas 10 po, ngunya na aga po, Sir Pio. Oho, so what's in the package sa mga gustong magpasiring dyan? Anuan sa indang makukuang kadunungan, benepisyo, and ideya tabi? Yes, Sir Pio, salamat po. Ngunya na aga, grand opening day lang po kita. So pagkahapon po, pag-iimbitaran ko ang kadaklan na magpasiring sa Activity Center kang Ayala Malls, Legazpi para mag-iba man po sa muya sa pre-seminar na iyo ang libreng insurance para kay baby. So, igwa po sindang chance na manggana taot-taot ng free insurance. At the same time, igwa po sindang kaaraman na mauukudan taot-taot. Sa pagkahapon, alas 2 po iyan. And pagka alas 4 man po, ang samuyang talent competition, iyo ang OK Ka Kids and Children's Show. Taod-taod po yan alas 4, digdi po sa Ayala Mall. Sa second day man po, Sir Pio, ang satuyang highlight para sa Baby Mama and Family Fair, iyo ang sarabay na pagpapa-breastfeed kay baby. Alauna ning pagkahapon po iyan sa Sabado, sa aga, August 26. Again, iyo man po giraray, magkakaigwa kita ng free seminars. And ko lang po, emphasize ko lang po ining free seminar na ini na ang mga free seminar mi po, aside sa sinda makakaupod, sinda man po makaka-receive ng mga freebies and snacks po digdi sa Activity Center kan Ayala Malls, Legazpi. And same din po sa gigibuhon ta sa third day na iyo po ang seminar na parenting style na makakaibahan mi man po si Kuya Mike as in si Kuya A. Di usapang pamilya anchors po. So alauna po yan yung pagkahapon, parenting style, okay ka pa ba? Okay, and of course makakaibahan naman po our very own president of PBN Broadcasting Network Incorporated, si Ma'am Brenda Bayona Locsin. And pagkahapon po, Sir Pio, iyo po ang twinning fashion show. Si Mama and ang sa indang mga aki, mga fashion show po, sulog po ang sa indang mga twinning na pado. Ang sa indang banding man po, for the third day, for the third and last day po kan Baby, Mama and Family Fair. May nahiling ako gari, igwaning gaganahon yata dyan na magayon na kuna sana sa mga gaganahon. Tama ba yon? Iyo, totoo po iyan, Sir Pio. Salamat po sa pagparumdom. Sa third day po iyan, during talk po, kan parenting style, magkakaigwa po kita nin raffle. Manggagana po sinda, may chance po sinda manggana nin crib as in beddings. Ini po sa tuyang sponsor sa hali pa sa Naga City, Sir Pio, kaya nagpapasalamat man po ako sa gabos ng mga mga sponsors and mga supporters na nag-sponsor man po para sa Baby Mama and Family Fair. Yan, oho. So anong gigibuhon kung para manggana kaya na mga papremyo na yan, over? Ang sa tuyang mechanics lang po digdi Sir Pio, iyo ang pigaapod ni pong RAP or RAP. Ang RAP po, iyo po ini so register, attend, participate. Once na nagibo po ninda ining tulo, sinda po entitled na or pwedeng manggana kan mga prizes, mga freebies ni tabi digdi Sir Pio. Again, ini po ang register, attend, and participate or RAP. Yan, oho. So what's the wisdom yan ikaapat na taon ta na yan tabi Ma'am DJ Toyang, what's the wisdom na pinagsusustiniran niya to yan, over? Ini po, Sir Pio, na Baby Mama and Family Fair. Ako talaga nauugmaman po na ikaapat na taon mi po, papadakol lang sa muyang mga supporters, mga sponsors, as in may mga bago po kitang exhibitors na nagtutubod po sa event na ini para maihiras man sa gabos ng mga paradangog ta, sa gabos po ng mga pamilya na sinda po may avenue para po sa siring na aktibidad. Iga po kita ng mga free seminars nga po nangyatod sa inda na papaabot sa inda na ini pong mga siring na bagay na ini. Day po magiging successful para sa kuya kung day po i-implementar sa tuyang mga harong. So Sir Pio, dakulang tabang kung sinda po papasiring digdi sa Ayala Malls, Legazpi, tanganing makaukod asin makakapag-share man po sa ibang mga paradangog. Sige tabi DJ Toyang, kung igwa ka pang gustong idagdag, nasa sa imong pagkakataon, please go ahead, back to you.
Iyo po yan, Sir Pio. Pigi-imbitaran po, giraray ko kamo gabos na magpasiring tabi digdi sa Ayala Malls Legazpi. Tanganing magpartisipar asin na makaukod po kita para sa baby, mama and family fair. Again, grand opening po ngunya na aldaw min Biyernes. Iyo lang po yan, Sir Pio. Salamat po, giraray sa indong oras. Salamat po, DCGB, for always supporting 97.1 OK FM as the organizer po kan baby, mama and family fair. Thank you so much. Good luck. Ads. So yan tabi sa PO si DJ Toya, ang project head kay ining Fourth Baby Mama and Family Fair. Ang ngunya na pagkaaga sa opening ceremony magiging presented si President Ma'am Brenda Biano Luxin kana PBN Broadcasting Network Incorporated, and sa mga mataon sa digdi si DOH Bicol Regional Director Victor Endevera and si City Mayor Carmen Geraldine Rosal. So yaon dyan, imbitado yung mga mama, mga nanay. Oo. And, dakol na mga Islam. And yung mga would-be mommy and mama. Yes. Alam mo na. Tanganing makaukod kantabang pangapasistema, yung wisdom, knowledge in rearing a child, and yung pagbilog ng familya, no? Oo, tama. Sige. Di ano pang mga yaon dyan, Tabians? Back to you. So digdi Sir Pio, mga nasa 20 ining exhibitors man, lain-lain na mga produkto sa pamilya, iwaman na motor, and aros ang mga exhibitors na kunya na pagkaaga Sir Pio, in relation din sa kung ano mga pangangaipuan kan sarong aki and sarong ina and sarong pamilya. Sige, Ans. Thank you so much. And dyan sa mga participantes, anong oras mapon? Alas 10:30 yung opening ba? Tama ba? Alas 10:30 sa opening, and then dire-diretso na kita sa activities digdi sa activity center tabi sa Pio. 2 days activity? 3 days 3 hanggang days Sunday. activities. Hanggang Sunday. Sige. Okay. Pero tabi sa Pio, an information on assignment digdi sa Fourth Baby Mama and Family Fair at Galero, DCGB. Salamat, An, sa istorya hali dyan sa Activity Center kan Ayala Malls, Legazpi City. DCGB on assignment. Baby and Mama Family Fair hatod sa induyan kan PBN Broadcasting Network Incorporated kan samuy ang mga sister station sa FM band, yung 97.1 OK FM on its 4th year kan aktibidad with the aim na iyan po makahiras ni nagakanigong kaaraman, wisdom, knowledge gabos sa family and baby rearing, sabi na nga pag-ataman nin mga aki, gabos-gabos dyan. Plus, syempre iba pang mga ideya, mga pasistema na pwedeng makatabang sa pag-ataman nin aki, asin pagbilog, pagmantinir nin familia. Maray na agad tabi sa gabos na paraan tabay niya to dyan sa manlain-lain na sa udan dyan sa daraga. Naglibot-libot man kita dyan sa daraga, dyan sa saudan. Barkada niya to dyan sa paratyenda nin dried fish. Abikan mga paratinda dyan ng dried fish. Papapiyo, pag-greet mo man kami ngaya kay Cal SD 2025 digdi sa saudan sa daraga. O di niya ako, sige. Maray na aga dyan sa Indo. Sabi ni Caloy Andes Loria 2025, SD 2025, Segundo Distrito. Diyan po sa mga paratyenda ni dried fish sa daraga. Yan, nadadangog miman ngaya yan. Caloy Andes Loria SD 2025. Good morning man dyan kay Sir Ato Lim, yung sa tuyang sponsor tabi. Petron Gasul. Mababakal yan sa Petron Top Gas Gasul sa daraga. Ayan, baga na gasolinahan dyan ng Petron. Harani sana kataning kan merkado publiko kan daraga. Harani sa may Mercury Drug. Turutaplisan ng diit tabi, no? Main highway yan. An sa kuyang numero 096175908888 and 0926015620 sa Globe. Day maghali tibaad mag-ing-ing sa satuya yung Anghel de la Guardia.
Tiba ad magpa-load kita ngunyan ning 50 pesos giraray. Halatun lang din ang signal and kung pirang texter ang hahanapon niya to. Kung pampirang texter ang maswerteng makakako aning load na 50 pesos. Antabay lang po kamo. Kapag nag-go signal na yung ating Angel de la Guardia, mag-go signal na kita kaya. Good luck sa Gilas, Pilipinas. Ngunyan ang pon sports muna tayo, sports yung FIBA. Yan, Federation International Basketball Association. Iyo gayud ang gustong sabihin kan FIBA Yan, saro sa pinaka-prestihiyosong ralaban ng basketball team sa bilog na kinaaban. And we're lucky enough tabi. Saro kita sa Naciones Asiano na nagho-host kaining FIBA. Gunmuan yaon digdi pati sa tuya padingnald yung Team USA. Yan, digdi nakadalagan so bracket kung sa'y nakakasabay yung Team USA. Yaon na nga ni Sara Coach Eric Spoelstra padingnald, nahiling mo na ito. Si Steve Kerr, yaon na, Coach Steve Kerr, and yung team kang Estados Unidos de America. And dyan na hapon, o dyan na banggi, makakalaban kan Pilipinas yung Team Dominican Republic. Magabat po yan na team. Igwas yan saro pa nagkaperang players man hali from NBA na matindi. Sinasa puro kandila. Kung sisay na nga nito yung mga basketball enthusiast dyan niya to para antabay ta. Migong King Reginaldo, good morning tabi isay mo. Isay na nga nito so nasa team kan Dominican Republic na star kang NBA. Nako, minapuntos yan ng mga 20 ang kada kawat. Yan, shoot ako yan. Point maker, magabat ang laban niya to kainot-inoti. Dominican Republic, duman sa Philippine Arena. Mahiling mismo ang presidente and si Presidente Bongbong Marcos Jr. mismo ang mapaturon kan initial sabi na nga ni game, itong bola baga, ceremonial toss-up kan game, yung bola. Yan, and sabi ka ni ba, inisa ng pagiging host niya to, gana na kita. Gana na kita. Pero, kung manggana kita sa kawat, it's good enough. Kung manggana kita sa kawat, it's good enough. Pero kung mapirdi, it's good enough man. Siyempre, tabi, at least we've done our very best. Remember, na sabi na nga ni ba ka ito, imaging sa mga basketball enthusiast, no less than si Al Panlilio, yung presidente po kang SBP, yung Samahang Basketball ng Pilipinas. Kasubagong maagaho, nagpahayag man na medyo difficile talaga because genetically, kita mga Pinoy baga, kulang sa height. And igwa man nga kitang nahiling na sarong parang analysis kan kawat kang Pilipinas, nataramon man kanitong basketball analyst, talaga ngayang igwaning talent yung mga Pilipino but they lack height ngaya tabi. And basketball is the game of the giants. Sabi taman baga digdi ka ito sa mga programa. Because ang basketball baga, nagdadaraogan yan sa puntos kung piraan maipashoot mong maishoot mo within the game, duman sa ring na 10 feet. O di mas lamang na dyan ang may height talaga tabi. Bata nag-i-evolve bagangon yan ang basketball. Kaya itong mga panahon, ang basketball baga, yan na mga center, yan na mga, ang mga sentro padingnal, mga 6-footer lang. Ngunyan ang sentro, nasa 7-footer na. Kaya ito pati, yan na mga 6-footer, boda mga 7-footer almost. Taday pa mga ito ni mga 7-footer, pambihira. Ngunyan naman sa nanmin naruluwas. Ibang lahi patabi, ibang nasyon, not from the Philippines, Kaya ito pa dingnal, pag nag-basketball, yan na mga sentro, daya nagdadara ng bola. Hali duman sa from one court to the other side of the court. Daya nagdadara ng bola. Ang ball handler is yung guard. Usually, hababa yan. Kaya itong mga panahon. Nganing daya maagawan. Matindihan minadribble, mga harababa, mga point guard. Yung shooting guard, point guard, ganing power forward yan. Ngunyan, dainaan as basketball evolved, aw naku sus Mariusep, ang mga 7-footer ngunyan kumpadreng nagdadara ng bola.
pati ang mga 7-footer ngunyan, bako sa nang angkawat sa irarom, sa poste, sa gilid, sa wings, kumbaga, bako, pati outside shooting, igwa ng outside shooting. Duman kita nawawalat pa ding nald yung Pilipinas sa height buda sa araw ka na mga skills ano. Remember, igwa man kita ning Philippine Basketball Association pero hilingaan mi na excel baga dyan na mga haralang kawon na igwa ning kakaibang talent an apelyido bako naman mga purong Pinoy. Yan. Kaya sabi ta na nga ni, laban lang kita maski puro pa ano. Kung manggana, added bonus na lang yan. Tabi, bako nga ning added bonus. Hindi, bonus na tabi. Bonus na nga ni, added bonus. Added pa. Bonus na lang yan. At least, yaon ang sa tuyang paghinguha. Kung manggana kita, bonus yan. Pero, bilog ang bola, ha? Sinasabi ta, baad lamang gumana man taod-taod na bang alas 8 ang Gilas Pilipinas kontra sa Dominican Republic. Oy, si-isay na nga nito. Baka lamang may nag-text sa tuya man na kung may interest man sa basketball. Silo na nga yun yung kwan, yung ni Endimar, si Iguadigdi, yung si Towns, salamat Endimar, ano? News director ba? Si Carl Anthony Towns, iyo ini ang matindi. Yan, ini so roster kan na FIBA World Cup kan Dominican Republic. Angel Delgado, Andres Feliz, LJ Figueroa, Victor Liz, Rigoberto Mendoza. Yan, Jane Montero, Antonio Peña, Lester Quiñones, Jelvi Zulano, Gerard Suero, Carl Anthony Towns, and Eloy Vargas. Head coach Nestor Garcia. Kung pag-isipon bagay hindi margaruman sa na mga Pinoy ang apelyido budangaran. Pero matindi ni. Pinag-assess na ini nara coach Chot Reyes, an assistant coach sa Team Cone and assistant coach Jong Wichiko. Ba talaga matinding laban ini. Very, very, sabi na nga ni, formidable opponent, maski si Alpan Lillo nagtaramkaan. And masunod na kalaban kang Pilipinas is Angola. Kung na madidipisil lang kita sa Dominican Republic, mas dipisil ang masunod pagkatapos kan laban na sa Angola. Italyang kalaban niya to. Aryosep naman, no? Kaya sige lang ng sige, ano? Yan, madaog kita pag nanggana, very good. It's a different story kung manggana. Pero kung mapierde, parang sabi na nga, let's accept the fact talaga na talagang ganun, ano, harayo pa kita ni Marhay. Pero we will do our very best. Ano, tabi? Huwag na nating i-blame sa coach, huwag na nating i-blame sa kunsisay. We have to accept the fact na talagang medyo horarayo pa kita nindi. Ano, tabi? Kung ang aim niya to, paano digdi, kan FIBA, kan Pilipinas, ang mission, kumbaga, kung kita ang mag-top man duman sa mga kasarabay sa World Cup na ini, na FIBA World Cup, kung kita man ang mag-top duman sa Naciones Asiano na nag-entra sa FIBA, kung kita man sumangibabaw duman, kita ang ma-represent Pilipinas sa Asia, sa Olimpiada, kan Asia sa Olimpiada. Yan po ha. Kaya sige lang, Gilas ng Pilipinas. Go, go, go! Di natin alam, bilog ang bola, tibaad kung magpururot bagay ni si Towns. Kung pumurot, pakaon-kaonon tanin na ano ba, yung malaigit na sira. Si Carl Anthony Towns. Yan tabi. Alay mo, di ba? Sa Pilipinas, si Kai Soto, pure Pinoy, yan. Nagluwas man niya si Kai Soto, 7-footer man. Pero pa, bako pa masyado si Kai Soto komparado digdi sa mga stars na NBA kan ibang team. Remember, si Kai Soto, i-develop pa ning marayang skill niya. Gulpi pa ang iluluwas ka na kakayahan. Plus yung lawas niya, ikukunyang pa yan, ikukondisyon pang todo. Yan, Kai Soto. Si Junmar Napahardo ay talagang solid man yan si Junmar Napahardo. Yan tabi ha. Si Carl Anthony Town kang Minnesota. Yan, thank you so much po sa nag-text, ano. Yan man yung pinadala sa atin ni Endimar. Carl Anthony Towns ng Minnesota. Yan.
Good morning po Sir P. Hapot ko lang po kung sa pwede ma-claim yung plate numbers kang LTO na na-announce po yun ni Sir Henry Maceda a few days ago. Dahil ko lang po masyado nadangog. Thanks po. Kanakaging mga aldaw, wala na. Sa SM yun, tapos sa hindi mapakilaw tabi, kuan. Tapos na tabi ping kasuhapon. Yan, tapos dumana sa Tabi kasuhapon. sa opisina na. Dumana sa opisina or sa dealer. Yan, sa opisina na or sa dealer. Oh. Thank you so much, Endimar. Because so sa SM nini, suduman ipinagluwas kan LTO. So gabos na ikiklaim na plate numbers kan mga motor. Ngunyan, tapos na ito. Sa opisina na po kamo magdumantabi or sa dealers. Kunyan, kung sa inyo doon nabakal, so sa indong motorsiklo. Yan. Kan nakagi pa iningal daw, dyan sa SM, yung massive na pag-release kan mga plate numbers kan motorsiklo. Yan, kung dai pa na kunyan na claim, dyan na po sa opisina kan LTO and or sa dealer tabi nindo, ha? Sige. Oras Pilipinas, Gilas Pilipinas time, it's 9:30 sakto. An oras hatod sa Indokang. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Paraiso Beer, a taste of Paraiso. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Do it with Ann Curtis! Di ko kayang tanggapin ang sipon at ang sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Bugbugan sa trabaho? Kakayanin mo. Daming tatapusin? Di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, Brad. ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. My name is Marge May B. Estoria, public school teacher. Habang buntis ako, nag-bed rest ako. Diniscuss ko sa OB ko, sabi niya, papasok kita doon sa ilaw program ng Unilab. Yung prenatal care talaga sobrang siksik. Kung wala yon, hindi ko matutulungan yung anak ko and yung next generation. Alagang Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid Sabayaning Proper Diet as in exercise, Uro Aldaw, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid Sabayaning Proper Diet as in exercise, Uro Aldaw, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi
hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. This is ang surf bar, new look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti, surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti, surf yan, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf bar, new look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para para sira kababaihan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Kaloy! August is Family Planning Month. May mga katanungan ka ba? Tara, usap tayo sa family planning. Visit www.usaptayosafp.com.ph. Sa family planning, protektado ang pamilyang Pilipino. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. Isang paalala mula sa DOH, Popcom at USAID para sa Healthy Pilipinas. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po iba yung ginagamit ko. Ngayon gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung yung skin ko. Dati medyo brown, ngayon medyo nag-light na. Within 1 week mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada.
Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Nay, sukli niyo po. Ito na lang? Bibili pa ako ng gamot. Ang mahal pa naman. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa katuwang. Sa tulong ng aming knowledgeable pharmacists, mabibigyan ka ng alternative generics na sinbisa sa presyong abot kaya. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Boosted ka na ba? Pwede nang makuhaan sa inyong bivalent COVID-19 booster vaccine shots sa pinakarining rural health units as in mga ospital. Ang bivalent COVID-19 vaccine na patunayang mas epektibo laban sa orihinal na COVID-19 strain as in Omicron variant. Ano pang pigahalat mo? Magpa-booster na! Sa booster, siguradong Pinas lakas! Paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Padi! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tosino, halit sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala eh! Madumana ako
ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Cabanatuan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Constipation na solusyonan sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Nakatulong ito lalo-lalo na kapag hindi maiwasang makakain ng mga karni o ano paman na at higit sa lahat kapag mahirapang magbawas. Ito yung iniinom ko at pagkatapos na kayo makainom nito. Parang inuutosan niya akong pumaron na sa CR para magbawas. Pag sumasakit ang tiyan ko, iinom ako ng charcoal, nagbibigay ito ng lakas ng katawan. Ako si Rolando Gaspar, taga Maridos, Santo Niño, 65. Pruweba sa kaepektibo ng Activated Charcoal Capsule ng Doc Alternatibo. Mabibili sa Doc Alternatibo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad or munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka ALECO. Now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang cool-litan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Joey! Kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salceda. Ang idolo ka nasa, dainang iba Joey Salceda. Padagas ang paghatod ni serbisyo asin pagpadapa. Sagabos na Albayano kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda. Dako lang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong. Malalao man taiyan si Kong. Joey! Wooly & Sons, home for trusted energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, specially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan, and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Wooly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by
Eurotech. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultur. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much, kumpadreng Nald. Kasuhapon may nag-requirements sa tuya itong manungod bagaduman sa Akademiya kan Philippine Coast Guard. They're excited enough ta nadangog maninda supahayag ni Executive Director dating Congressman Alfredo Pido Garbin Jr., Attorney Pido kanako Bicol. Iyang po tabi aprobado na, igwa na ning budget, igwa na ning lote na mabubugtakan diyan sa may Bakakay. All we need is yung magibo na kan plano, gabos specifications, and pagkatapos kaan yung groundbreaking na. So dapat talaga kitang maging orgulyoso kaini. Bako sa kung ano paman. Dapat kitang maging orgulyoso kaini. Ta hilingunin do. Sa Baguio baga may Philippine Military Academy. Nagadarayo pa duman an sa tuyang mga kababayan coming from all over the Philippines, including kita digdi sa Bicol. Dakol kita dyan bagang naggraduar, opisyales na kan Puwersas Armadas kan Pilipinas. Minadayo papasiring duman. The Premier Military Academy kan Pilipinas, PMA. Madayo ka dumang gabos, travel time gabos. Masakripisyo, although duman namin na i-restar. And duman naman sa Silang Cavite, yung Philippine National Police Academy sa gusto mga magpurulis. Although yan bagang PMA, pag graduar mo dyan, papapilion ka kung anong sanga kan Puwersas Armadas ka gustong maglaog. Tapag luwas mo dyan sa PMA, segundo teniente ka na. Second lieutenant ka na tabi. Yan. Kaya mapili ka. Now, with this development na na-work out, nara Congressman Zaldico, but nara Congressman Jill Bungalon, and kan ako Bicol sa Pangenot man Executive Director Attorney Pido Garbin Jr., nakakonsigir ning pundo, dakulaon na pundo na dyan i-estabilisar Philippine Coast Guard Academy. Nakapareho kang PMA, kapareho kang Philippine National Police Academy. You can just imagine, mabubugtak na naman ang albay sa mapa sa lado po kan mga akademiya. You can just imagine, hindi sa tong academy, Philippine Coast Guard Academy, dahil na kita ma-sakripisyo pa na mapasiring duman sa kung sain kunta na yun ibinugtak. Na digdi sa tuya, mga Bicolano, dyan sa Bakakay ibubugtak. An opportunity is there. Na po, mabutwa na nagbutwa na ngani talaga. Kaya kay puhan talagang makwantaman ini, manurture and mapakinabangan. Yung PMA ngani baga na ginang attraction, tourist attraction na baga tabi iyan. Yung Philippine National Police Academy, man, pigdadarayo naman iyan. Now with this Coast Guard, the first and the only sa Pilipinas po. Digdi pa sa albay, gigibuhon, ibubugtak, igwan ng pundo. Kaya dyan po yan somewhere else sa Bakakay.
Ang sabi baga ni Executive Director, dating Congressman Pido Garbin Jr., magibo na kaso gabos-gabos, paperworks na, paperworks, including yung blueprint, yung plano, gabos, mga permits kayan, pagkatapos groundbreaking na. Oh, yan. May academy kita digdi, Premier Academy kan Coast Guard. Now, defense-wise, medyo makusog kita digdi, dahil kita basta-basta tabi makukunyan, matatanyog, tayaon digdi sa tuyan akademiya. And apuera kan akademiya ngayon, siyempre, ma-establishin na dyan in iba pang mga sistema na ma-fortify kan academy. O yung Coast Guard niya to, digdi, pwedeng ma-upgrade iyan in todo-todo. O ta siyempre, igwayan dyan in opisyalis na yaon magpapadalagan kan Philippine Coast Guard. Yung sa inda dyan ng mga superintendente kumbaga. Kumbaga, so kung sa simbahan, yung kora paroko, igwayan dyan yung halangkaw na opisyal kan Coast Guard. Siyempre, ining so pangangaipukan sa tuyang Coast Guard digdi, maaatindiran man yan yung todo-todo. Plus, yung defense capability niya to digdi, maaatindiran man insofar as yung Coast Guard is concerned. May akademiya kita Yan, pagkatapos, it will open up yung employment opportunities. Ta siyempre, iguan dyan, como akademiya, igwa yan dyanin iha-hire na para tukdo. Yan, siyempre, igwa yan dyan, akademiya, matukdo sa manlain-lain na field of sciences na pwedeng maging empleyo an sa tuyang mga kababayan. Di ba? Igwa na pag naka-empleyo ka dyan, may pagkaon ka na, may pambakal ka ng gabos-gabos tabi. So paragunting, sabi nga ni kasuhapo ni Congressman Pido Garbin Jr., sa paragunting pa sana, gunman surusimana, mag-uupaw ka dyan. Pira yan na trainee na pinagre-recruit. Halos 4,000 da yun i-recruit dyan na on a monthly or yearly basis yata yun. O taigwanin kota sinda sa manpower na gustong ma-achieve ang Philippine Coast Guard. Makakontrata ka sana dyan para upaw. Ano pa? Sabi baga ka, diba? Siba an backboard. Yan. So, it's good enough tabi. So, nagharapot sa satuya. Halat-halaton lang. Mga, sabi nga ni, tibaan ngaya ining taon, kung tama sa pagdadangog ko Oktubre, tibaan mag-groundbreaking na. Kung tama sa pagdadangog ko, asin pagrumdum ko kasuhapon, so mga nagharapot, baad ba groundbreaking na tabi? Yan. Ilang years ba ang Coast Guard Academy pumapasok sa, pwede ba mag-apply dyan ang mga taga-Bisaya, taga-Mindanao, NCR, Tampe, may baga, halo-halo. Pwede yan tabi. Familia, good morning tabi sa Indo. Akademiya po yan tabi. Open yan sa bilog na Pilipinas, parang Philippine Military Academy. Madarayo ang digdi sa tuya. Igwaaning teaching module kumpirang months inda training man dyan, plus siyempre itong edukasyon na sa indang dapat makuha, basic education. Yan. Kaya nga ni Academy, open sa gabos, parang Philippine Military Academy and parang Philippine National Police Academy. Now, sa Coast Guard, Philippine Coast Guard Academy sa Albay. Yan. The first and the only sa Pilipinas. Sige, taod-taodan iba pa, pakalis kan pagiramdum asin bareta ni Angel Mustaza. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Coco! Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga Batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Coco, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets.
Unilabian. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampyon sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Mga ka-Jims, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Jims Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Jims 3+1 Coffee Mix twin pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan at memorya. At Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with Jims Coffee Mix Twin Pack. Sa Jims Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon nanggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansayin ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch sa Tabaco. Sa inutan sana kan Ziga Hospital asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enod sa Bareta, enod sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Daing dagdag na pondo para sa pagkaon asin bulong ang mga person deprived of liberty o PDL sinaron kan propestong budget na 70 pesos ang aldawan na food allowance kan labang preso asin 15 pesos para sa bulong. Kanakaaging taon kanusyon niya ini pero ngunyan 70 pesos man gararay sigon kay Representative Franz Castro. Sinabi man ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya na hinagad kan Bureau of Correction o Bucor na iitaas sa 100 pesos ang subsistence allowance asin gibuhon man na 30 pesos ang medicine allowance. Pero dai ini itinao sa inda mantang dakulon pang dai talaga itatao ang DBM na kaipuhanin marahay ka na
Onin Marhay ang Department of Justice o DOJ. Kinumpirma man ni Mary Ann de la Vega, representante kan DBM sa pagdangog, na dai nagbago ang allowance kan mga PDL. Sa kamabutan ng itaas ang allowance kan PDL, sinabi ni de la Vega na isa sa alang-alang man ang 150 pesos na subsistence allowance na naresibi ang mga unipermadong tauhan kan gobyerno. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Handog ng LGU Jubillar Albay, pinangungunahan ni Mayor Jory Marcanghel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-20 taon na. Kipia Festival 2023 mula August 21 to August 29. August 21, opening with Thanksgiving Mass. Opening program, Zumba, Motorcade, distribution of educational assistance, street food bazaar, and opening concert with this band. August 22, Color Blast Run, Kipia Boxing Tournament, Bingo for a Cause, Kipia Dance Showdown of Champions. August 23, Mukbangan sa Kipia Lechon Edition. Search for Agri Queen 2023, Miss Gay Jubillar, Pearl of the Orient, Amon Suanoy, Interagency, Larong Pinoy Competition. August 24, Harana Inter-Barangay Competition, Alaga Ko, Kalusugan Mo Program, a night of fun and music with Dong Abay and local band. August 25, Mag-Agri Kita, Agri Fiesta, palipot-lipot sa Kipia with Sex Bomb Dancers and local band. August 26, Amazing Race, Karga Anagum Edition, Mayor Jory Marcanghel Cup 2023, Basketball Exhibition, Game with the Stars, 5-Stag Kipia Festival Derby, Mutya ng Jubillar 2023, August 27, Street Dance Parade, Faces and Curves, Bikini Open 2023, August 28, Social Civic Parade, Procession of the Patron Saints, Dance Craze with guest DJs, Fireworks Display, and August 29, Feast Day with Concentrated Mass. Kipia Festival 2023, hatid sa inyo ng LGU Jubillar Albay, Councilor Brandy Arcangel, Councilor Sunny Boy Arcangel, and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jorem Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2023. Ako si James Fuentes. Ako po si Jigjig Sabadiston. Dito na tayo sa Max Magaling at Max Pinahusay. Bimeg Integra Wormex. Isang tableta lang, bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. Bimeg Integra Wormex Max. Kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. Gamit ang Bimeg Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Must be prescribed by a veterinarian. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X. Fenbendazole plus praziquantel plus ivermectin is the generic name of Worm X Max. Bimeg Integra Worm X. Isang tableta, bilis tanggal ang bulate. At Bimeg Integra Worm X Max na 3-in-1 dewormer. Now available. Nandito na ang hinihintay, dapat na serbisyong tunay, pagmamahal niya sa mamamayan, wagas at nararamdaman ng bayan. Yan si Kaloy Andes Loria ang pangalan, kalahi ka, pamilya at kaliwanagan, serbisyo mo dalisay ang nais ibigay, pangalawang distrito ng Albay, Kaloy Loria. First time magnamit ning Red Horse Dre, first time masiramon urutruhon grabe, first time enotong namit ikwatulo sipa masiram astig ito, wow, wow.
ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Hala, sige. Ano daw next week kung igwa ni na movement. Pero gari igwa naman ning dagdag bawas yata ha, sa presyo kang produktong petrolyo next week. Aram nindo, so rason paano sa ikaduwang pagkakataon naman is yung paglangkaw baga kang presyo worldwide kan presyo kang produktong petrolyo is yung pagkat nin production giraray kan OPEC. That's the reason, main reason kanakalis na duwang semana. Nag-cut naman ng production yung mga nagpo-producer po ng petrolyo sa bilog na Kinaban, yung Organization of Petroleum Exporting Countries. Nasyones yan namin na producer ng petrolyo. Yan. Nag-cut sin data nga ning so ekonomiya daan ninda maprotehiran, pero so ekonomiya kan Kinaban na apektaran. Matibay man ini. Anyaman baya kan Medyo Oriente adi, ha? Plus, so sa inda duman na istriktong disiplina, kaya ang hilinganan mga nasyones sa Arabo, sus, mga makwartahon, anyaon duman, maibog ka. Igwa kitang nagkakaperang kaklase na duman na nag-iristar, sus, pag mina-iristorya nga, makamurmo pag minabakasyon nga kita sa sadiri niya tong lugar, mina-orli nga kami digdi, na iibog kitang maray ngeta dapat sa nakunta na ngaya ang Pilipinas igwa maning arog kaan mga estado kan nag-i-star sa Medyo Orienteng residentes. Kaya lang, paano talaga kita nin nagkakanigong yaman na pwedeng itaparman sa inda? Yan sa ng petrolyo, black gold na pinagasabi. Nako, talagang blessed yan na Medyo Oriente na lugar naan. Kita rin, digo kitang mga yaman, recursos naturales, kundi sisa-sa niya tong todo. Dahil ita pa na didiscover kung igabaga mananggad. Yan. And, pag-urulayan taan pag-asenso, saro sa nagakapirang communality bagakan nasyones na asensado, yung mass transport system, yung railways. Yan. Na irustoryata na iyan tabi. Because pag igawa kang maray na railway transportation, you can transport goods, services, and ining personas. Short ang oras, halipot ang oras ng biyahe, from one point to another point, hali sa indang mga harong, pasiring sa trabaho, and pagbabalik. Dakol na numero ang naitatransportar mong tao. Gustong sabihon, it will add up duman sa pagiging productivity kan mga taong iyan. So mga matrabaho sa faktoriya, matrabaho sa gobyerno, sa pribado, magayon. Ta nakakatransportar ka nindakol na tao in one setting, pirang bagon iyan ng mga tren, yaon yan dakol, plus yung mga produkto, bulto-bulto. Yan. Saro iyan sa sikreto kan akan gabos na nasyones na kunya na asensado. Iguning mass railway transport system na efficient and effective. Saro pa is nuclear energy. Yan. Ipigbubusol ini, igwa akong nahiling na documentary na pinagtour ni Congressman Kohu Wangko. Nalingawan ko sa first name yung medyo tisoy na mataba-taba, nasa puro na naman. Malingaw na ako, medyo dahil nagagamit-gamit na naman ang dila ko paano.
kuwang ko, di ko lang sure kung Eduardo man sungarang ka ito. Ipinagtur duman sa Bataan nuclear power plant na daibagangon yan, pipa-operate, pinagkunyan ito, pinagpugulan kan gobyerno. Panahon ka ito ni Cory Aquino. Na-demonize ning maray ka ito, so nuclear power plant kunta na gustong kuta na pipakinabangan ng ngunyaning todo kang Pilipinas na ito bagang proyekto niya na Bataan Nuclear Power Plant project iyang kaito kan nakaaging Marcos administration ni Apo Marcos. Kundi aramta naman sa nabaga, the Aquinos and the Marcoses kaito, ano man na proyekto kan mga Marcoses kaito during the time, no matter how noble it is, no matter how kung guraanong pakinabang kan Pilipinas kaan as a whole, permiya na populaan kan mga Aquinos kaito. Look, anong nangyari sa Bataan Nuclear Power Plant mo niyan? Nakatenga. And we are facing, sabi na nga ni, severe need sa baratong kuryente sa Pilipinas. Nakutaan ako nigo kita ng barato as in sostenidong supply ng kuryente. Makakabungkaras ang ekonomiya. Ngunyan pinagbubuhayan. And saro sa nagpo-proponder kayan, paapera ka itong si Congressman Cojuang ko na nagtour ka, nagkakandakol na miyembros kang prensa. Si Congressman Joey, because aram ninda ang magiging efekto kayan sa ekonomiya pag ang sarong nasyon igwaning nuclear power plant. And iyan pala na nuclear power plant naan kaitong mga panahon ang disenyo niya 3 beses ka sabi na nga ni ka effective kumpara duman sa ibang mga nuclear power plant sa kinaban na pig-design kang Westinghouse. 3 beses ka kagayon, ka-safe, ka-efficient kan mga panahon. Kaya languyan bagao, naka-stack sa nata, na-demonize ka ito kan panahon kan mga Aquino. So mga pigparapaluwas ka itong impormasyon, tinubudan tulos ka ito kan mga panahon. Taso mga Aquino ba ka ito mahamuton panahon ni Cory na ipabagsak nga ni Marcos. Ano man na impormasyon na ipaluwas ka ito against nuclear power plant, titubod tulos kan tao na ito palan kan binutingkay scientifically, kan pinag-imbestigaran scientifically, halos gabos sala su akusasyon. Sayang su nuclear power plant na digdi padingnal. Yan nasa Bataan Nuclear Power Plant. Safety-wise, ang design palankan kang Westinghouse, tayo so nakakontrata kaan, naggibo. Safety-wise, kung halimbawa sa scale na 1:10, so ibang mga nuclear power plant sa ibang nasyon na pinag-design kan Westinghouse, ang safety nga yan ninda sa scale na 1:10, nasa 9.9, iyan na ginibo sa Pilipinas, 10. O, so iba 9.8, so iba 9.5. Ang sa Pilipinas, 10, perfect 10. O, kaya sayang kung, ang sabi ni Congressman Joey Bagakaam, it's time na ma-reconsider na iyan. Tanganing ma-propel ang ekonomiya kang Pilipinas. Dahil na kita magpara problema sa halangkaw na kuryente. Dahil na kita magparalaom sa coal, asin sa kunyan sa petrolyo na nagpapadalagan kan turbina kan iyan na makina na minaprodusir nin kuryente. Ang sabi nga ni Congressman Joey Can hilingon nindo, ang Bataan Nuclear Power Plant ikumpara duman sa halimbawa nagpopromoter ka na ining wind power, yan ang mga windmills. Dahil nga kita maokupar ninda kulao na lote. Tanganing magbugtak sa nakandara kulao na labad-labad na iyan. Asin mahanap pa kita nin lugar na kung saan perming sostenido an dalagan kan paros, an makusog na dalagan kan paros. Tadig di baga sa tuya sa Pilipinas, iba-iba ang sa tuyang topography. Iba-iba man ang
Duman sa lugar baga ka sa Ilocos, igwa dumaning lugar na talagang permi makusog ang paros, kaya pwede duman ang kunyan, ang windmills na iyan na maprodusir ng kuryente. Whereas sa Bataan Nuclear Power Plant nga, sadit sa na ang okuparon na lugar, and makukontain sa na kung igwa ning peligro. Yan. Saro pa duman sa sa safety wise na ipinagbulgar na mga akusasyon ba ka ito pigtatakutan na mapalpak ngaya iyan, magkakatirigbak nga kita pag nag-leak ngayon nuclear power plant naan. So design pa lang kan Westinghouse kan Bataan Nuclear Power Plant naan, kung gurano kakapal so ibang mga nuclear power plant na pinag-design ninda, kung gurano kakapal ang mga lanob, kumbaga, for example sa na pig-simplify niya to, kung gurano kahibog ang mga lanob, doble o triple palan ang design kan Bataan Nuclear Power Plant naan. Kaya lang na-demonize ning maray ka ito kan panahon kan mga Aquino. Ta pinagbuting kayo, pinagsaro-saro ka ito after kan daay na baga so si Cory, igwaning nag-adal na grupo, so mga akusasyon palang duman, mga parang mga fabricated Kaya nasayang yan ang Bataan Nuclear Power Plant na yan. Ngunyan, pinagukunyan na yan. Saro sa mga nagbubusulkan, sara Congressman Joey na, buda sara Congressman Kuwang-Kungan na makuan iyan. And in fact, yung administrasyon ngayon ni Marcos is interested sa pagbugtak kay na nuclear energy iyan. Tabi. Yan. Papaandaro na sana yan padingdal. Ma-switch na sana kan kunyan kan iyan na butonis kung baga ning switch na iyan. Maandar na. Ma-provide na nin kuryenteng barato sostenido. Dahil kita magparalaom salang kaw na presyo kang crudo, kang coal, kang coal, nako. Mario Joseph. Kaya yan po, pinagguko niya na, pinagbubusol na yan na Congressman Joey. Economy wise and ining safety wise, iyaon pa yan dyan tabi, garantisado pa. Yan na Bataan Nuclear Power Plant. Na kwan lang yan na pintura lang sa isip kan mga tao na makatakot asinda ita kaipuhan iyan o hilinga nagtitios kita ngunyan sa kuryente. Nasamantalang yan na Bataan Nuclear Power Plant, ma-switch ka na sana. Yan na ready na. Diit na lang na improvement siyempre napaglumaan na kan panahon. Yung design kayan kang Westinghouse. Ay nako. Report pa kita, Joshua. Good morning, please go ahead. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Location can be CGBS yung katadigdi sa second floor kan Pacific Mall Legazpi. Kung sa itabi, Sir Pio, pinagsilibrar kan na TESDA ining National Tech Book Day. Katakot ini, Sir Pio, kan sa indang ika-29 taon ng anibersaryo. Kung sa indigdiman sa TESDA Albay, itiglatag yung dirigisan ang nambita ng mall ining sendang World Cafe of Opportunities. Kung sa ang katayuhan ka na aktibidad din ni Sir Pio, iyang matauwanin na oportunidad na makahanap ng mga trabaho as iba pang asistensya itong mga graduate ng TVET o Textbook Education Training kan na TESDA as indigdiman sa naunang bita ng lugar, matauman ng mga pagkakanig upang asistensya duman sa mga TVET graduates na gustong mag-enroll ng iba pang mga TESDA courses. Yan dyan sa mga skills training kan TESDA, skills upgrading, national competency assessment, and iba pang mga employment assistance study CRPO. And gabos na mga TVET graduates na interesadong magpa-share digdi sa second floor kan na Pacific Mall na gustong mag-apply, pasiguro sa nasusog sa anunsyo itong sa indang resume o kaya biodata, magpasiguro nin ballpen, magpasiguro nin ID picture, magpasiguro kan na mga educational credentials, sa indang mga national certificates o NC, certificate of training, mga TOR, diploma, at iba pa yung mga educational credentials. Kasod na ka na magpa-intervista ang Tesalbay dyan sa ito yung istasyon kung sa ingaw na sa indang imbitasyon duman sa mga test graduates dahil ang dakulang oportunidad ni Sir Pio na kumbaga sindaran dudulokon ka na trabaho ang kaipuan sa linda is magpa-share digdi, makaupod din iba pang mga skills. And sa presenting sitwasyon sa Pio, mapo na ang 10:30, mapo na ang halipot na
programa digdi, yaw lang sa mga pinag-aasahan ng mga bisita, yaw si Mayor Rizal and sa iba pang mga imbitado. And sa presenteng sitwasyon sa PIO, medyo halaba na ang pila kan mga aplikante nga yaw digdi sa mall. Yan. Pero pwede pa Sir Pio, sagtod sa kayang Macmundar Gabos, Oo. pwede pang maghabol digdi Sir Pio sa second floor, Pacific Mall, Legazpi City. Yan, sige. Alright, tabi Sir Pio, yan ang presenting sitwasyon digdi sa nandito na itang lugar. Joshua Bino, DCGB. DCGB on assignment. Thank you so much, Joshua, sa istorya. Chief Jim, okay na po tabi yan, ano? Medyo kinapos kita nin oras sa programa ko niya na Semana Giraray. Sa pangarang kambilog na fuwersa kami po naglalaom na natawan mi na naman kamo ng serbisyo sa abot kan sa muyang makakaya sa pagikan informasyon. Kalinga na siniba pa sa programang Tingog Kan Banwaan. Viva Senyor Santo Cristo. Salamat kan sa inyo pag-antabay. Happy weekend. Dai maghali. Tulos na masunod po. News Director Mardela. Ako man po si Pio Fernandez.